Botor bokan katora angbong Diphu rongsopi angkang Durga Puja katalon. Diphu Manja Zonal Karbi Youth Festival along rong asar arani kapaman pon. Hamren rongsopi angkang nahok ta street light karke. Kardom, neli Karbi abirta thanbang, Sami Virabon Kropi. Non arju-ik tha birta angton pen. Diphu rongsopi along ta, botor bokan katora angbong ningkan esek Durga Puja arong aje talon. Chiti 26 arni pen katalon laso arong aje, Chiti 30 arni kapadusi arni lo. Diphu rongsopi angkang Durga Puja klong ko-an lo katalon. Laso aputhak KAT News apherangke Mongol Sing Kro lapen Stephen Teron atum Chiti 29 arni kahumri padopon. Diphu rongsopi angkang Durga Puja kebi adim lake Horilal Bosti, Upper Dharamnala, Dewan Bosti, Dharamnala Yuva Sarbonijan, Rongmirdan, Dharamnala Chandra Sing Teron School, Ram Thakur, Shivbari, Dorulangso, Panbari Chhat Puja Ghat, Madhya Panbari Hanuman Mandir, Town Outpost adung, Sitlabari, PWD Colony, Malong Offset adung, Railway Colony, lapen Matipung haihui adim henlo. Durga Puja aphan kardom kardi thangnat katora ave. Sita, botor bokan kahingno dak ajok, kelang arat aphan asap kebeng kephan dokoklo pusi Durga Puja tirikam amei pen pachinipon. খুবেই ভাল লাগিছে। এই বৰষুণৰ মাজতো আমি খুব মানে ফূৰ্তি কৰি আছোঁ চবেই আৰু আমি আমাৰ ৰংমিনা ৰাইজত আপুনি দেখিছে এতিয়া এই বৰষুণ হ'লেও মানে চবেই একেলগে মিলি পেলাই একজোট হৈ পেলাই মানে মা আহিছে বুলি আমি চবেই আনন্দিত ফূৰ্তি মানে মগ্ন হৈ আছোঁ। সেইখিনিয়ে কৈছোঁ আৰু। আৰু এই বৰষুণ যাতে কোনোমতে মানে মানুহক আটকাব নালাগে, মানে কোনো মানে পিছ পৰাব নালাগে, আমি আৰু ফূৰ্তি কৰি যে মাক লৈ ফূৰ্তি কৰোঁ, এইটোৱে ভাবিছোঁ আমাৰ ৰংমিনা ৰাইজৰ পৰা। সেইখিনিয়ে কৈছোঁ। এইটো মা দুৰ্গা যে আশীৰ্বাদ কিবা পাইছে নেকি? অ, পাইছোঁ। সেইকাৰণে আমি গোটেইখিনি ইয়াত একেলগে হৈ আছোঁ। মাৰ আশীৰ্বাদত আমি চলি আছোঁ। জীয়াই আছোঁ। সেইটোৱে। আৰু আমি আমাৰ ৰংমিনা ৰাইজৰ পৰা ডিফু বাসী সকলোকে এই পূজাৰ শুভেচ্ছা জনালোঁ। কাৰ্ডম। Chiti niphai 29 arni, Diphu Manja Zonal Karbi Youth Festival pen rong asar arani kapaman pon along, Karbi Anglong rong asar amei atum chetongdun. Rong asar arani kangpupon amei along, Karbi Anglong rong asar amei, Kara ameiphu Ram Terang, kongchunbang Dhansing Ronghang lapen Kara along klembangphu atum chetongdun. Arni tili isi apor malom pen Kara kongchunbang Dhansing Ronghang pensi ason ason kachepate ingpuponlo. Diphu Manja Zonal Karbi Youth Festival Ruptalin asengkan keklem kachepatirpipon tirikam amei atum aphan Kara ahin pen ning aklong kachoro alamthe ta pajirpon. Hamren Town Committee keparlo, rongsopi arlo, tovarpi kapathe-angji aphan street light ari kehing asai klemdet pen aphi sitame pini arni anta ingting siring pensi rongsopi atovar cheleng nangbomlang. Street light ari kehing kilometer 3 anbak doji ajak kiding. La-an ajak kiding angbong sitame ajo lote tovarpi soding kangting emek toksit anpin. Ihut isi ke Hamren hithi barim pen hithi kimi adak kachehelat ke milur chipon pepin ta chok. Bonsitame nonke penang an aningkan pen kasalok thu kavedet ajok, arni arni ta rongsopi pangtingsang pensi aningkan kapathon. Rongsopi kapaklarji aphan arpu kedo Hamren Town Committee pen keklang kapangkre ajoine Hamren arat atum street light kavedet pen ajok ason ason akesung pen chetong nanglo. Hamren aphan anong kachethang hu ke tovar kaheno henlo pusi rat det ta kaningje. Bonsitame tovar det kali, ladak rongsopi arje amumang kamorim sang ason ta dopiklang. Karbi Anglong, West Karbi Anglong rongsopi an angbong ke Hamren arongsopi henlo kapaphidun nai pusi ongdung arat atum pen ningjepon. Zonal Karbi Youth Festival katalon along pachetongdun pen Chiti 29 arni Den Arong along Miss Den Arong Zonal Karbi Youth Festival kachepate pado. Den Arong Zonal KYF katalon along Karbi Lunkan Barim, kepathu barim haihui kachepate anparta okorjang angbong Miss Den Arong Zonal KYF katalon ajaimek ta pado. Laso Miss Zonal KYF kachepate along penang an okorjang atum chepatedun. Birta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, lang-ibom ta KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.